Mako dalam iduik ko paralu resep iduik tigo. Partamo agamo, nan kaduo ilmu, nan katigo seni. Nan tigo ko ndak buliah lapeh doh. Lai iduik awak nan tigo ko wajib awak. Agamo, ilmu, seni. Apo pun awak awai, awak usia, apo pun awak lakuan, standarnyo agamo. Rujukannyo agama. Lai ka manyapo urang lalu, jo agamo. Manjawek sapo urang, jo agamo. Ado urang manyapo ndak jo agamo. Ka ma ang? Ka mudiak kuah. Taparanyak lah, jangan-jangan mudiak lah. Tu nak manyapo urang tu. Tu contoh. Manjawek tanyo ciek. Ka ma ciek, ka ma kau? Tu ndak jawek, ndak jawek kamu mah. Nan elok lah. Jadi sampai hal yang kecil standarnya agama. Baralek, manggaleh, agama. Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatur rasul. Aku tinggalkan untuak kalian, kecek Nabi, duo pusako. Tak pernah lapuak di ujan, tak lekang dek paneh, kaduonyo. Selama kalian berpegang, bapacik arek, baganggam taguah kepada keduanya, kalian aku jamin salamaik dunia, salamaik akhirat. Al-Quran dan Sunnah. Tapi, ado lo hadis lain. Saya'ti ala zaman ala ummati yuksiru minal ulama wal fuqaha. Akan datang juo nanti suatu maso malando umatku duo macam panyakik. Nan partamo, orang tak mau lagi mandanga ceramah. Urang ndak amuah lagi mandanga ulama. Nan kaduo, wal fuqaha, urang tidak mau lagi berhukum dengan Islam. Banyak nan tantang Islam ko tu maleh urang. Jo nan lain ndak banyak tantang ado. Jadi awal mulo agamo. Awaluddini ma'rifatullahi wa rasul. Awal agama itu mengingat Allah dan Rasul. Jo apo? Jo ilmu. Kalau tanpa ilmu, akan datang musibah. Sesuatu itu serahkan kepada ahlinya. Kalau tidak, kata Nabi, tunggu masa kehancuran akan datang. Usak jam tangan ka bengke jam, jan ka bengke undang. Bukan ahlinya. Partamo, biang tarang kaki. Tambah usak deh. Jadi sesuatu tu ndak ado nan dibuek-buek doh. Kecek urang salafi tu nan bid'ah. Nan buek-buek kaji baru. Di ma dapek? Itu kecek urang tuo tu. Iyo, kecek urang tuo itu, syukurlah. Beda kok indak. Itu persoalan. Urang kadang-kadang labiah yakin lo kadang-kadang nan indak jaleh asal usul ko pado nan jaleh. Kemudian menumbuhkan sebuah keyakinan itu harus jiwa bersih. Barasiah ko. Tu mangko Nabi katiko pergi manjapuik solat Isra Mi'raj, nan dibarasiahkan kan iko yo. Kan ndak iko yo. Caro aka awak iko nan dibarasiahan. Rupo busuak nan di siko, pado nan siko. Kalau busuak iko ndak panah urang kacau balau bacakak sakampuang dek busuak iko, bro. Tapi kalau busuak iko, pacah bukan. Tu mangko iko nan barasiah. Babuang dek malaikat, Modal setan itam pakai tu, ado pado jantuang tampek duduak, bajontak, bajantai setan itu, atu nan dibuang ka Laut Merah. Merah lautan. Sampai kini masih bernama Laut Merah. Sekalipun laut tu ndak merah kini. Itulah nan perlu kita perbaiki. Dapek mah kito mampelok api tu kan sampai mati ni. Alah teh. Ikong ni tapelok mati lah teh ikong. Aman tu. Cuman iko ko payah nak meh elok. Labiah urang sakik ati. Mambali onda lumayan naiak tensi. Nah, pek musibah dunsanak dakek, gadang ati batambah dagiang sakilo samalam. Siko yo sumber tu. Wa kullu bani Adam kana lahu mudghah. Satiok anak cucu Adam ado dalam tubuahnyo sabuah gumpalan. Fa iza salahat, salahat jasadi kulluh. Fa iza fasadat, fasadat jasadi kulluh. Gumpalan itu kalau elok, mako elok urang e. Kalau gumpalan itu usak, mako usak urang e. Gumpalan itu bernama hati. Hati untuk manusia bernama afidah. Hati pada hewan daging. Jadi, hati pado hewan, kabau, jawi, kambiang, itu dagiang tu bana. Tapi hati pado manusia, afidah. Kalau bahaso awaknyo labiah pas, afidah itu raso jo paraso. Raso. Kalau ado dek urang tu mantap raso jo paraso, tu baru urang. Tapi indak ado raso jo paraso dek, ha. Sumbayang mah. Nol gambar. Tekor. Tahu tekor? Tahu bangkrut? Ember bocor nan taisi. Ya. Timbo tambuak nan taisi. Takkan pernah penuh. Ya. Bagus tu. Karena dirusak. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwah. Jangan kalian, kecek Allah tu Quran, jangan kalian seperti orang menenun kain, kain selesai ditenun dengan kuat, baelo baliak banang salai-salai sampai bacarai-barai. Ibadah ini kita rusak dengan yang dilarang Allah. Itulah isinyo ember bocor. Wala talbisul haq bil batil wa taktumul haq wa antum ta'lamun. Jan kalian campur adukkan jo nan elok jo nan buruak, samantaro kalian tahu nan elok jo nan buruak. Tahu susah lah jo. Katiko kito malakukan salah, tahu kito ko salah, salah engkau ko kecek ati. Balanggar. Jadi, kalau hati bicara A, bibia harus A. Perilaku perbuatan harus A. Ati A, bibia A, karajo A. Masuk surga. Tapi hati A, bibia B, perbuatan C, gagal. Bangkrut. Lai urang manggaleh baniaik bangkrut. Ado urang manggaleh baniaik rugi. Sedangkan hidup ini sering Allah contohkan ibarat sebuah dagang. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Hai orang yang beriman, jangan kalian lalai disebabkan harato bando, disebabkan anak jo cucu, untuk ingat kepada Allah. Ado lo, ciek lai, hai orang yang beriman, lai ko namuah kalian aku tunjuki sebuah galeh, sebuah dagang ndak panah rugi. Dan salalu baruntuang kalian terhindar pulo dari musibah. Ah, namo galehnyo, tu'minuna billah, beriman kepada Allah, wa rasul, dan beriman kepada Rasul. Lah ditunjuki di Allah jalan nan tarang, jalan nan elok, awak cari jalan nan buruk. Lantaran apo? Nan siko tadi. Kiro panjang ini, sia nan cantik tu. Nan elok, elok tadi. Urang tuo kito lah mambuek contoh. Ka nan sudah, tuah ka nan, ka nan sudah tu. Ni ka nan kalah den dia. Yo, apo yo? Gui yo nyang. Dak. Bana. Urang nak suruh ni dah. Tu contoh ka nan kalah. Ndak ka nan manang tu. Tu contoh urang nak pai. Tu kebanyakan nanti. Jangan pai. Jadi, pera-pera. Eh, undangnya dulu yang ada soal itu ni. Itu kebiasaan awak. Diundang jam 9, jam 10 berencana pai. Nah, bilo kamari? Li an yahdiyallah laka khairu minad dunya wa ma fiha. Sampaikanlah kecek Nabi sebuah kebenaran di tengah-tengah orang tak dengar lagi. Sekalipun urang tu indak jo barubah, cuma nan manyampaikan kebenaran itu, kecek Nabi, diagiah pahalo dek Allah senilai dunia dan isinya. Sabuah gadang pahalo badakwah. Walaupun dakwah ndak pakai ayat, ndak pakai hadis, sampaikan awak. Jan dibuek itu juo. Doso. Pun punyo nak barubah. Suruah minantu sumbayang. Malang iyo. Anak sakian ilang. Mai deh, 20. Kalau kasa-kasa saketek, kalau anak nambah arah. Kalau minantu nambah surang. Babaliak awak manambah. Ya. Mintuo masuk surga ikut itu biji kau. Misal, agak saketek-saketek. Pagi-pagi di mana agak terang hari nanti. Ibu anak. Ya. Saya nak berasa kerja kau ayahnya. Ini mah ini agak terang hari nanti. Itu cara di Minangkabau. Urang dulu pakai, nu bantuak kini tu sayang. Kecek umak dulu kalau abih nasi di campuang. Nan minantu ko, buliah je leh. Kurang nasi ko, eh. Lain nasi mintuo, namo urang tu, malu. Ngeteliang, campuang kosong, mak, bara bali mak. Kito iyo mintuo ko pewak, sabanyak pewak, pewak, kosong tu. Tuan. Bahan dia. Manyapu, badakwah, manegur, mamakan-makan. Aduh, ko ancak dia cubo. Cocok buat lah. Dia pergi ke rumah tu. Ah, kalau itu langsung takut. Ancak kajo kocok dibuek ko, dibuek lai. Ndak taribuik tu lai. Kalau dibuek tu tangan dibuek. Nah. Tu dakwah. Tu mako dakwah tadi. Ndak ceramah untuk iko, yo. Ndak paralu ayat apa ayat, sampaikan yang benar. Jan takuik-takuik. Kini banyak urang takuik manyampaikan nan bana ka anak. Jadi minantu, eh, ka anak tu, eh. Kudusi, kudusi, kok jam. Itu sungkan nak bagian. Kok macam tu? Ya nak? Ako nan tarjadi kini. Akidah uluhiyah tadi kena. Jadi untuk itu mari kita selamatkan akidah kita, bersihkan hati, dan jaga solat kebenarannya. Mulai dari basuci, caro baudu, baraja. Khusus limo hak. Khusus ya, guru ya. Itu ke batimur. Eh, Saelok-elok. Sedangkan Ali bin Abi Thalib, pakar ilmu sudah Nabi, merasa cemas, nyo uduak indak batua, termasuk air mustakmal. "Ya Rasulullah, kok mamantiang aia bekas uduak ka bejana timba ko? Aku ndak tahu, ya Rasulullah, tentu uduak ko ndak benar, tentu sumbayang ndak batarimo, ya Rasulullah. Baa ka ambo, ya Rasulullah?" Ali, wak. Wak nu Ali, ya. Ha, kecek Nabi, nan tahu waang sajolah kaji Ali, nan indak tahu agiah ka Tuhan. Ha, mudah lo kaji rupo. Nan indak tahu awak ndak diikap Allah, ndak dihukum Allah doh. Jadi, sesuatu nan indak tahu awak ndak badoso doh. Yang tidak disengaja. Talalok, talupo, urang gilo, urang binguang, do diikap Tuhan itu. Ya. Talupo. Wak puaso lah, tapi nasi duo jam. Puaso partamo. Pas takana, keluar dari mulut, puasa kita teruskan, tidak apa-apa. Wih, jadi tahu pulo, takana, takana tinggal. Lupa. Tu jago lah, subuah tu lah. Lah jam 7 pagi baru jago. Memang talalok lah, memang talalok. Qada, segera. Jadi, wakatu lah masuak, awak jago, aia ado. Tidak ada qada salat, begitu kata Rasulullah. Ha. Tidak ada qada. Jadi, ini qada itu yang tidak sengaja. Talalok.